dzi meka megakume se next week míayi topic dzi egbe ye yi le ŋta because of time akpe. Hello, aƒemetɔ. Ewoe zɔ ŋkɔ kple afi ne yɔ tsoe. Le yɔ tso mele ku yi dzi nam. Okay. Oh. Okay. Okay. Ta ne da asi ɖe edzi. Mele ku yi o. Akpe. Yo. Emegbe mía ayi dzi. Yo nɔvi toɖola, wòe ŋutɔ míaƒe míekpɔe be egbea ye yi lém ta koe. Egbea míedo taflatse, wokɔ program ɖe va tso programa me. Wole live feed alo transmission broadcasting wɔgbe tso Church of Christ. Wole program gã ɖe wɔ le Accra for wodze gɔme tso ŋutsɔku ɖagbe. Wole nuwu egbe eya ta míedo taflatse ne mekɔ wɔna si ɖe afia mekakpɔ dziku ɖe ŋunye o. Next week maka nɔ si gbɔ taflatse gã ɖe míedo na mi ye Reverend Bete ayi dzi emegbe na mi. Elabe education ƒe nyawo va le gbɔsɔ ale gbegbe. Leke teacher ɖewo hã le advantages wo kɔm le ɖevie nyɔnuviwo ŋu le nyɔnuviwo gblẽm le school. Eya hã le awudodo ƒe nyawo, eta tafafia ƒe nyawo, indiscipline, mahemahe alo basabasa ma le sukuviwo me nɔ enye topic le míakpɔ be yeyi lem ta koe. Menya. Meda akpe na ame yi ame yiwo do ŋgɔ eye wowɔ ɖeka se kple ɖoɖo ta. Medi magblɔ be nenye be vodada ɖe atso nufiala gbɔ ke womawɔ ɖeka kpakple míaƒe minista oa, ke mele be woawo hã woatrɔ asi le nufiala mawo ŋu be woanye ese dzi ese kple ɖoɖo dzi wɔlawo. Elabe ɖevia geɖewo hã la wotsɔ nufiala mawo abe tɔ kple nɔ. Elabe nufialawo hã la wole tɔ kple nɔ teƒe na mía viwo le míaƒe sukuwo me. Be míagblɔe eye wòanya se na ame sia ame sia ame kema míaƒe PTA abe leke míegblɔe kple dzilawo eye mía sɔfowo míaƒe sɔlemewo tse la míaƒe nudodowo kple míaƒe nufiafiawoa nade minista dzi be tɔtrɔ gã ɖe neva Ghana dukɔ me be nuwo nanyo. Mama xa dzi be yeaƒo ha hafi ɖo gake meto le yɔyɔ o. Mama xa dzi. Meka tsitsi o ye le mi ŋutsua ɖeke gbɔa míadze gbagba be wòake asi mía ŋu eya ta meka tsitsi o. Nado gbe na Osɔfo gã WP Hine le Narrow Gate of Faith Ministry kple eƒe hametɔwo pete le Achimota kple Ghana dukɔwo me pete nam sia. Okay. Míatɔwo míatɔ mi se Reverend edo gbe na mi le be tsɛtsɛ ŋkɔ nye. Narrow Gate of Faith. Narrow Gate of Faith Ministry. Ministry. Ebe etsɔ eva yi wɔ ekris nuka all night gada. All night la Temple of Glory tɔ. Ah, Temple tɔ ewɔa. Yes. Okay. Ke wodo gbe na mi katã mi ame yiwo va tsɔ va kaba edo gbe ɖa be Mawu naʋu mɔ na mi le ɣletia me nanyo na mi katã miawoe wɔ dɔ. Reverend Jonathan Bete, former PRO, Ghana Education Service, eƒe ŋkɔ ma nese. We apologize. Egbe now. We apologize. That time out. Next week, ne Mawu do na available. Ele be miayi dzi ne miawu education ƒe nyawo nu ne ame sia ame nakpɔ eƒe position. Ɖeviwo hã, dzilawo hã, teachers wo hã ne miakpɔe aleke miawɔe be education alo miaƒe sukudede nyawoa agbugbɔ atrɔ aɖɔ aɖɔ ɖo abe leke mía katã míeto me va yi ene. Ta míeda akpe na Reverend egbe egbe ƒe dɔ na wò. Medo fia yi tɔxɛ ɖe na wò ŋutɔ. Eha ke gbɔa nakɔ ɖo wò ɖe edzi. Toɖola vavãwo woyɔ be authentic mama. Míedo taflatse gã ɖe because of the live broadcast that we are going to take live tso Church of Christ. Wole program gã ɖe wɔ egbe nye woƒe ending. Eya ta míawɔe live. Ta míeɖe kuku mikɔ ke mi next week a mi have time more na mi katã. Akpe na mi. Woyɔ be MFA the only authentic mama. Míaƒe producer DJ Chris enɔ megbe abe producer ene. Awa kple tɔ hã nɔ fi ma. Akpe na mi katã. Eha gbɔ eyi na mi. Mise ɖa.